Ntsɛ, ogbɛi? Atsɛɔ mi Ama Huledi. Yoo, ni Gadangme Council of New York Vice Chairman. Yoo, wɔbakwɛ nibii saŋŋ yɛ biɛ. Eyɛ fɛo naakpa. Mɛni wo nyɛ hewalɛ ni nyɛtsu nɛkɛ nitsumɔ nɛɛ? Eji nɔ ko ni afeɔ daa afi. Ni kɛji be lɛ baashɛ, wɔfɔɔ nine, wɔtsɛɔ kpee srɔtoi kɛ onukpai srɔtoi ni wɔle. Shi afi nɛɛ lɛ, it's a big surprise. Nɔ ko ni wɔ fɛɛ jeee wɔyiŋtoo akɛ shi abaaba shi, Nii Mote, ni ji Ɔbɛgyina. Lɛ ji wɔ pialɔ yɛ biɛ, wɔ maŋtsɛ ni wɔ kome ni wɔkɛ lɛ yɔɔ maŋ nɛɛ mli. Ni bei pii lɛ, ewaa wɔ yɛ gbɛ srɔtoi anɔ, eŋaawoo kɛ hewalɛ kɛ nɔ fɛɛ nɔ ekɛwaa wɔ. Ni afi nɛɛ lɛ, it was a big surprise for us. Ni etsɛ onukpai kɛjɛ Ga ni amɛbafata wɔhe ni wɔkɛ celebrate aloo wɔkɛye afi nɛɛ yɛ biɛ nɛɛ. Ni bei pii lɛ, kɛji be lɛ shɛ, wɔ kui srɔtoi, wɔyɛ kui 10 yɛ council lɛ mli. Wɔbaa Crotona Park ni wɔbabua wɔhe naa, bɔ ni afee ni wɔnyɛ wɔfee ekome ni wɔkɛtswa Gadangme lɛ kɛma shi. Yoo, nitsɛmɛi ejɛ Ga ni amɛbashɛ biɛ. Mɛni shɛɛ nyɛkɛha amɛ, ejaakɛ Ga, bɔ ni Ga shikamɔ yɔɔ, Ga ekpaa fã. Nitsɛmɛi saŋŋ eba biɛ. Mɛni shɛɛ nyɛkɛha amɛ? Anɔkwale owie lɛ, Ga ekpaa fã. Wɔ mɛi ni wɔyɔɔ maŋsɛɛ, egbaa wɔnaa bei pii. Kɛji wɔkwɛ yɛ YouTube aloo TV srɔtoi srɔtoi ni ŋmɛnɛŋmɛnɛ eba je lɛ mli lɛ, kɛ wɔna ekomɛi, eyɛ musuŋ shaa. Shɛɛ fioo ni wɔyɔɔ kɛha amɛ ji, kɛji amɛku amɛsɛɛ, amɛkwɛ koni tɔtɔmɔi kɛ bɔ ni Ga efee lɛ, especially wɔbii kɛ wɔnyɛmimɛi ni nikasemɔ sane ji nɔ kome, sane akwɛ ni agbele schools, ni a start from the grassroots. Kɛji afɔ pɛ yɛ Ga, sane abɔ mɔdɛŋ koni akwɛ biɛ, abifao lɛ ni afɔ, ni anyɛ atsɔse lɛ ni eya school, nikasemɔ he lɛ, ni enyɛ ekase nii, koni wɔ hu Ga wɔbafutu Twimɛi kɛ Ashantemɛi, ejaakɛ ŋmɛnɛ, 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 agbɛ kɛya, amɛba dominate, amɛbahe wɔ Gamɛi ashikpɔŋ yɛ wɔdɛŋ. Ni wɔ kɛji amɛtee, amɛkwɛ ni amɛkwɛ tɔtɔmɔi nɛɛ fɛɛ, ni Ga anyɛ adamɔ shi jogbaŋŋ. Yoo, ntsɛ, wɔbaada bo shi, Nyɔŋmɔ ajɔɔ bo. Yoo, ablade abii ni bo mi toi yɛ Blema TV lɛ nɔ, wɔkɛ Vice President aloo mɔ ni, Mister Ama Kuleni ni ebaje biɛ, ni lɛ nɔŋŋ ji Vice President kɛ aku lɛ kɛha nifeemɔ ni afee lɛ. Wɔkɛ lɛ egba sane, egbala nibii saŋŋ mli etsɔɔ, kɛ yiŋtoo ni amɛhiɛ, kɛ nibii ni amɛfee amɛya kɛshi amɛbaafee. Shi kome ekoŋŋ lɛ, migbɛi ji Nii Kwansa. Nibii ni baaya nɔ, mikɛ fɛɛ baaba nyɛgbɛ nɔ.